Tukurio kuiburwa kuomutulia Yesu mwana Nyasaye asenseye engaki yomuchengo amona mogoko tarehe 25 kero mwaka ahumura masamba tema mushenga na bamure jitani tema mwikerane mujego sanga amona bamino ochengero kuiburwa kumwana Nyasaye mujego sanga amona bamino ochengero kuiburwa kumwana Nyasaye izata muje muchengero kuiburwa kumwana Nyasaye ngamuna bamino Nyasaye tata elituko linene enze yonsi okweburwa kumwana Nyasaye tata nenga kiyokulya amona kunywa chindagira awe chira toke kubese wechanda kilyo tabwati nabali ono mwote sangana bamino nabange baganete kuikalero kulene mipango yomonene tata nabange baganete kuikalero kulene mipango yomonene tata nomonene mwanyete kuikilero ntitosake sukwamo wanabake oke bandie nyamba tintenge valia murabe moyo totenge twensi wanabake oke bandie nyamba tintenge valia murabe moyo totenge twensi ebige nine binge ekerole moyo kulendu kuiburwa kwa Yesu niko kubuwete abamuleke oke milungu yaito keroka na kisi nyamire ngima yabono mbatige motemezana ngera chake oke ligoli lya kule yabono mbatige motemezana ngera chake oke ligoli lya kule Moche karende moche rekena